Helo na a chroeso ato ni. Dyma'r ail gyfres o bodlediad Sgwrs, ac fel yn y gyfres gyntaf, mi fydda i, Tristan Ewis Morris, yn cael y fraint o sgwrsio efo myfyrwyr o bob oed am bynciau sy'n berthnasol iddyn nhw a'u lles a'u iechyd meddwl. Mo Pennod, mi fyddwn ni yn canolbwyntio ar bynciau amrywiol sy'n ymestyn o niwroamrywiaeth i sut i estyn am gymorth efo iechyd meddwl sydd ddim wastad yn hawdd ond yn hanfodol bwysig. Mi fyddwn ni'n trafod yn agored ac yn rhannu profiadau personol ac yn gwneud hynny yng nghwmni cwnselwyr gwahanol fel eu bod nhw wrth law i roi arweiniad a gwybodaeth. Bydd y myfyrwyr sy'n ymuno efo ni yn astudio mewn amryw o brifysgolion a cholega o bob cwr o Gymru a thu hwnt. Yn ogystal, bydd nifer o leisiau cyfarwydd iawn ym myd podlediadau a chyfryngau Cymraeg yn ymuno, a'r rhai sy'n dylanwadu'n bositif drwy rannu profiadau gonest ar-lein neu ar bapur. Y bwriad ydy rhannu profiadau, rhannu'r baich, rhannu cyngor a rhannu gobaith. Mae croeso felly i chi ymuno yn y sgwrs. I ni wedi dod ymlaen sydd gymaint yn siarad am mental health, ond mental illness, mae hwnna'n rhywbeth gwahanol. Mae yna lot o camddealltwriaeth amdan personality disorders a bipolar, a dwi'n meddwl bod yna lwyth o stigma. Dwi yn meddwl efo'n emosiynau yn lle meddwl yn logical lle, a mae o'n gwneud i fi fod yn rhy sensitif. Mae bob dim i lawr i emosiynau. Mae lot o pobol sydd gyda bipolar fel bydden nhw ddim yn dewis cael bywyd to heb cael e, achos mae fe kind of fel superpower ti. Mae cael y diagnosis i fi, wydde really yn meddwl bod bywyd fi yn neud sens. Yn ail ymuno yn y sgwrs tro yma, mae'r cwnselydd Endaf Evans sydd yn gweithio ym Mhrifysgol Bangor. Tegwen Parry sydd yn fyfyrwraig hefyd ym Mhrifysgol Bangor a'r actores a'r dramodydd Ceri Ashe. Tegwen, Ceri ac Endaf, croeso cynnes iawn i'r tri ohonoch chi. Sut ydych chi gyd heddiw? Pawb yn iawn? Diolch. Gwych dros ben. Reisa, dewch i ni gychwyn drwy ofyn i chi gyflwyno'ch hunan a deud rhyw fymryn dwtsh am eich hunan. A na ni gychwyn, Tegwen, efo chdi. Iawn, Tegwen Parry ydw i, dwi'n 42 mlwydd oed, yn enedigol ac yn parhau i fyw yn Penrhyndeudraeth, ger Porthmadog. Dwi'n fyfyriwr PhD llawn amser yn Prifysgol Bangor, yn gwneud troseddeg, a fan anas i'n radd meistr hefyd. Mynd bob diwrnod cyn i fi brifo nghefn, mynd ar y best bob diwrnod i'r Brifysgol. A ti di brifo dy gefn yn lle diweddar, beth ti di wneud? Dwi'n siŵr iawn, ond o'n i yn pontio o'n i ar y laptop yn trio gwneud rhywbeth. A nes i ymestyn i gyrraedd rhywbeth, a wedyn y tro nesaf o'n i'n mynd lawr i godi rhywbeth off y llawr, a nath yng nghefn i gloi rwysyd. Mae rhaid chdi ffeindio masws reit handi yn Penrhyndeudraeth i sortio chdi allan. Tegwen, diolch a aros di lliw ti am y tro. Oedden ni atych chdi, Ceri, sut o ti? Good, diolch. So, hiya, Ceri Ashe yn fi. Fi'n byw yn Sir Benfro nawr, y bwys y môr yn Gydic, ond fi newydd symud nôl i Cymru ar ôl bod yn Lloegr am 17 o flynyddau, a fi'n Llundain am dros 10 mlynedd. So fi'n acto a fi'n sgwennu, a fi gyda'r cwmni theatr fi hunan Pop Ping Productions. So fi'n neud eitha lot o pethau gwahanol, a wedyn fel classic day job fi wedyn fi'n gweithio da plant yn Ysgol Cymraeg Caryl yn Sir Benfro. So kind of variety, achos classic fel jobbing actor. Ie. A sôn am amrywiaeth, wel, chi di nunlla fwy gwahanol i Lundain na wdig yn Sir Benfro? Na. Fel, wy'n ni'n byw fel yn estate yn Hackney, a nawr fi'n agor y llenni, a fi'n gweld y môr, a fi'n gweld y llong yn dod o Werddon pob dydd. So mae bywyd fi wedi newid lot yn y 6 mis diwetha, ond fi'n really joio bod nhw rhai bwyd. Gwych dros ben, wel, ti wedi gwerthu wdig yn berffaith i ni gyd. Ac yn ymuno hefyd yn y sgwrs heddiw, mae'n cwnselydd ni sy'n gweithio yn llawn amser yn y Brifysgol ym Mangor o Flaenau Ffestiniog. Endaf, sut o ti? Dim ond bad i ddweud y gwir, o'n i'n mynd i ddweud dwi'n mynd bell iawn o Tegwen fan'na, yn dod o Blaenau lle, o Penrhyndeudraeth lle, a wedyn dwi'n rili falch o fod yma, mae hein yn cyfle rili dda i drafod pynciau gwahanol, so dwi'n falch o fod yma, i ddweud y gwir. Ac yn gweithio Endaf fel cwnselydd yn y Brifysgol ym Mangor yn delio fo nifer wahanol o bynciau sydd yn ymestyn o iechyd meddwl i niwroamrywiaeth a'r math yna bethau.
mae'n amrywiaeth o bethau. Da ni'n gwybod weithiau mae'r person, mae'r myfyriwr yn dod trwy drws, a dwi'n siŵr iawn i ddeud y gwir be maen nhw'n di siarad am. Mae gynnu chdi bach o syniad weithiau, ond edrych nhw drafod am edrych fod yn problem teuluol, neu iechyd meddwl, neu problem emosiynol, bob fath o bethau da ni'n dod drwy'r drws. Gwych, wel, coda di'r handbrake yn fan am y tro Endaf ac arosa efo ni yn y sgwrs heddiw, achos dwi'n meddwl mae'r lle gorau i gychwyn ydy i egluro be yn union ydy'r pynciau dan sylw heddiw, sef Anhwylder Personoliaeth ac Anhwylder Deubegwn. Tegwen, ddoi at chdi i gychwyn i sôn ymhellach am Anhwylder Personoliaeth, neu enw ella da ni gyd yn fwy cyfarwydd ag o, ydy borderline personality disorder. Be yn union ydy hwn a be ydy'r symptoma? Wel, gysi diagnosis o iselder i ddechrau. A o'n i'n teimlo hyd yn oed efo meddygyniaeth. O'n i unau yn manic neu yn isel, o'n i byth yn y canol. A wedyn os i dechrau meddwl, mae'n bach, sgwn i os dwi'n bipolar, os o rhywbeth gwaith na just iselder arferol ymlaen o fan hyn. A mi ges i weld nyrs psychiatric yn ysbyty Alltwen yn Tremadog. A dyma fo'n dweud, na, sgen ti ddim bipolar, ond mwy na tebyg mae gen ti be maen nhw'n galw'n emotional instability neu borderline personality disorder. Achos efo fi, dwi yn gorau gweld bob dim yn 11 gwyn. Dwi'n gallu gweld pethau yn y llwyd yn y canol. Dwi'n ymatab i lot o bethau hefo emosiynau yn lle meddwl yn logical am bethau. Os dwi'n gyrru negas i rywun ar text neu ar messenger neu be bynnag, maen nhw ddarllen o a dyn nhw'n ymatab o fewn hyn a hyn, dwi'n dechrau poeni, mae'n bach, dwi wedi upsetio'r person ma, yn lle meddwl, achos dwi'n meddwl efo'n emosiwn, yn lle meddwl, mae'n siŵr mae'r person ma'n brysur yn ei waith, mi wneud y person ma atab pryd mae gen nhw amser, a maen nhw yn gwneud, ond dwi yn meddwl efo'n emosiynau yn lle meddwl yn logical lle. A mae o'n gwneud i fi fod yn rhy sensitif. Os di rhywun yn di pobl yn fod i weiddi ar neb, ond os fysa rhywun yn gweiddi arna i fatha, os dwi'n dreifio neu rhywbeth, a neu beth yn anghywir, dwi'n gallu sefyll i fyny fi'n hyn, dwi'n jyst yn dechrau crio. Felly mae bob dim i lawr i emosiynau. Dyna ni wedi cyffwrdd mymryn ar Anhwylder Personoliaeth. Ddoi at chdi felly, Ceri, at yr Anhwylder Deubegwn. Oes na unrhyw debycrwydd o be oedd Tegwen yn ddeud yn fanna dwi'n gweld chdi nodio, i be wyt ti'n mynd drwyddo fo? Wes, when i'n meddwl pan oedd Tegwen yn siarad, mae lot o tebygrwydd. So fel gyda fi, am 2 blynedd nawr bydd bod yn stable, sydd yn neis. So fel mae pobl yn meddwl gyda bipolar bod ti'n allai wastad lan neu lawr, ond ti'n gallu bod yn stable am fel blynyddoedd. Ond cyn bod fi wedi cael y diagnosis, oedd hwnna 6 mlynedd yn ôl pan o'n i'n 29, fi'n 35 nawr, so o'n i wedi mynd trwy 20s fi yn ddim yn gwybod bod fi gyda hwn. Oedd pobl sy'n fod yn disgrifio fi fel personoliaeth mawr, very bubbly, confident, life and soul of the party, lot o egni, a wedyn nhw ddim yn gweld yr ochr arall, lle ti fel mewn gwely am dyddiau, iselder, intrusive suicidal thoughts, so hwnna'n un rhan o bod yn diabegwn. Fi yn sensitif iawn, fi yn gallu bod yn... Wel, gyda bipolar, mae 3 fath o bipolar. So mae cyclothermia, hwnna yw'r un mwyaf mild. Wedyn mae bipolar type 2 sydd gyda fi. So gyda bipolar type 2, ti'n cael iselder a ti'n cael hypomania, sydd fel yn step lawr o mania. A wedyn gyda bipolar type 1, ti'n cael really gwal mania, fel almost bron psychosis. Ti'n gallu gweld bethau neu meddwl bod fe. Mae lot o pobl yn meddwl nhw fel i Iesu Grist, neu bod Duw yn siarad i nhw, fel mwyn gallu bod yn eitha extreme, a wedyn yr iselder. Ges i'r diagnosis o bipolar type 2, ond hwnna, pan mae'n 29. So, yn 20s fi, wni ddim yn gwybod, wni ddim yn meddwl bod pob un fel yna, really. A wedyn, fi wedi sgwennu drama beth i bod yn bipolar, lle siarad am hwnna'n hwyrach. Ond yn y drama, wedd e fel, popeth yn mynd yn dda yn bywyd fi, a wedi'n dal yn teimlo'n drist. A wedyn, wedi'n dechrau meddwl bod hyn ddim yn iawn. So fel,
o'r blaen, pan wedi cael iselder, fel oedd best friend fi wedi cael cancer, oedd mam gi fi wedi marw, oedd pethau external wedi digwydd. Ond pan oedd popeth mynd yn really dda yn bywyd fi, wyn i'n acto lot, wyn i'n dweud agent really dda, wyn i'n mewn cariad, ond wyn i dal yn teimlo'n really isel. Oedd hwnna wedi dechrau meddwl gyda fi, dwi hwnna ddim yn iawn. So ddech chi'n deud, Ceri, bod chdi wedi bod yn stable wan ers 2-3 blynedd. Be yn union mae hwnna'n olygu? So fi wedi cael fel touches bach o selder, fel sa'n fan mawr yn Nadolig a Ionawr. So wedi bach yn isel yn Ionawr, ond ddim fel fi wedi bod fel yn y gorffennol. A dwi ddim wedi cael episode manic am 2 blynedd. Fi wedi bod yn stable, fi wedi bod yn lle... Fi wedi teimlo mwy calm, fel fi wedi bod ar meds nawr ers 2 blynedd hefyd, mae hwnna wedi really helpu. Fi wedi meddwl fel... fel Tegwen, wyn i'n ymateb i pethau trwy emosiwn yn unig, ond nawr fi'n gallu bod lot mwy rational beth i pethau. Enghraifft, os nad yw rhywun yn text yn ôl, fel Tegwen, byddwn ni'n catastrophifo, meddwl, oh my god, maen nhw byth yn mynd i siarad fi to. Ond nawr, fi gyda'r fel, kind of fel space yn ymenydd fi, meddwl fel, na, maen nhw'n busy, neu maen nhw da plenty, maen nhw da babi, neu fel rationalise fe. A wedyn fel, cyn bod fi'n neud penderfyniadau, fi'n gallu meddwl, fel yn y gorffennol, fi di fel, wel, sgwennu si drama mewn 3 mis a book o theatr yn Llundain am drama, o'n i ddim wedi ysgwennu sio. Wow! Fel nawr fi fel, yeah. So fel, ti'n neud pethau pam ti'n manic, fel fi wedi book o one-way ticket to Columbia, fi wedi prynu fel 4 par o trainers yn canol nos, fi wedi fel danfon blodau at fel ffrindiau fi gyd. Sy'n pethau neis, dwi'n ddim yn pethau gwael, ond mae'n eitha extreme, a nawr fi'n meddwl, fi gyda'r fel space i fel meddwl am penderfyniadau. So yeah, a mae teulu fi gyd, a mae ffrindiau fi gyd wedi sylwi bod fi'n lot mwy calm hefyd. OK, a be sy'n gwneud chdi'n fwy calm? Wyt ti ar unrhyw feddyginiaeth o gwbl? So dwi yn cymryd meddyginiaeth, ond dwi ddim yn cymryd antidepressants, achos os ti gyda bipolar, mae antidepressants gallu hala ti'n manic, a oedd hwnna hefyd, o'n i wedi cael diagnosis o iselder, a o'n i wedi rhoi antidepressants i fi, o'n i wedi mynd nôl i'r doctor i cael check-in fel mis yn hwyrach neu rhywbeth, a o'n i literally fel yn bounce off o wel, o'n i fel, fi'n gret! A o'n i fel, wow, okay, falle mae hwnna'n ti bach really great. So dwi'n gwneud lot o pethau fel holistic, so mae charity really fawr, enw Bipolar UK, a os mae unrhyw un yn gwrando yn meddwl, mae fel beth mae Ceri'n dweud yn swno fel fi, maen nhw yn amazing, ti'n gallu galw nhw a cael chat gyda nhw. Dyn nhw ddim yn doctor, ond mae'r pobol sy'n ar y helplines wedi dioddef o bipolar neu'n agos iawn i rhywun sy'n gyda bipolar. So maen nhw wedi creu app, lle maen nhw'n traco mood ti a ti'n traco cwsg ti. So fi'n neud hwnna pob bore. A fi hefyd fi'n gofyn i fel ffrindiau neu cariad fi fel, what mood do I see in today? 5 is being like the optimum, mwy o stable. 6 yn mynd lan i bach o mania, 7, 8, 9, 10 lan i complete mania. A wedyn 0 fel depression. So 5 fel optimum. Fi'n neud pethau bach fel, fi'n sgwennu yn llyfr bach fel diary, so fi'n ceisio fel cerdded pob dydd, mewn mas, ti'n meddwl pethau fel sy'n neud pawb teimlo'n dda. A wedyn ar ben hwnna fel os fi'n teimlo bach yn manic, fel, dylen ni ddim yfed alcohol na coffi, neu os fi'n teimlo bach yn depressed, fi'n cysgu gormod, fel, mae rhaid i ti gadael y tŷ heddi, a just fel mynd i'r siop. So, just pethau bach fel na, a dwi'n meddwl, ers i fi symud nôl i Cymru, fi'n teimlo mwy stable, fel mae'r ddinas yn gallu bod, mynd i'n byw yn Llundain, yn canol, mae'n zone 2 London. Mae hwnna, obviously, yn overstimulating. So, dwi'n meddwl mae fe'n cocktail o pethau, a ti'n gweithio mas beth sy'n gweithio i ti. Mae gen i fi gymaint o gwestiynau holi'r ddwy o'n chi. Dwi'n di dynnu Endaf fewn fel y cwnselydd sydd yn gweithio ym Mhrifysgol Bangor. Ydych chi'n nodio'r llwyth o beth oedd Tegwen a Ceri di ddeud yn barod. Mae'n siŵr bod chdi'n gallu uniaethu lot efo y pobl sy'n, y cliented sy'n a'r myfyrwyr sy'n dod trwy dy ddrws di yn deud yr un peth. A un o'r peth pwysica dwi wedi pigo fyny wan wrth gwrando wrth Tegwen a Ceri ydy, mae yna lot o camddealltwriaeth amdan personality disorders a bipolar, a dwi'n meddwl bod yna lwyth o stigma. A dwi'n meddwl, yn y Mae'n fi, am profiad i o gweithio fy myfyrwyr a clientydd eraill, mae yna lot o bobl i'n dod at ni oherwydd gyda nhw ofn y stigma yma. Cos
A hefyd, mae cyfryngau ar media yn portreu bobl efo personality disorders a bipolar mewn ffordd ffiad, dwi'n meddwl. Os ti'n sbio ar lot o dramau American a ffilmiau, ti'n bod, os gen ti personality disorder neu bipolar, maen nhw'n danos wrth gwrs yr extreme, ti'n feddwl. A peth pwysig, mae bobl yn diodda, a dyna di'r peth, mae bobl yn dioddaf o hyn, lle. A mae'n bwysig pwysleisio bod lot o bobl i'n dod am help, oherwydd mae gen nhw ofn sy'n maen nhw'n gael trin neu'r stigma, a dwi'n meddwl bod hwnna'n rili pwysig. Yndi, a diolch Endaf, a sôn am y stigma. Dwi'n gwybod bod y ddwy yn eich yma heddiw i siarad yn onast am eich profiadau, i drio curo ar ddrws y stigma na, ac i drio curo drws i lawr ac i wneud yn siŵr bod y stigma un diwrnod yn diflannu. Tegwen, ddoi nôl at eich di o Sky. Dwi'n iawn i ddeud bod yna gyfnod anhapus wedi cychwyn i chdi ar ddiwedd dy gyfnod yn yr ysgol gynradd. A di hwnna o bosib wedi bod o fel rhyw fath o gasageira wedi adeiladu yn rhywbeth lot mwy? Yndi, dwi'n cofio o'n i'n ddisgybl hapus dros ben drwy'r amser yn yr ysgol gynradd. O'n i'n canu, cymryd rhan yn lot o bethau yn wneud efo'r eisteddfod, yr eirdd a felly. A doedd pynciau fatha gwyddoniaeth a mathemateg ddim yn bynciau cry iawn gennau, ond o'n i'n eitha da mewn bob dim arall. Ac chas i roed draffaeth, oedd yr athro yn eistedd lawr a mynd dros mathemateg mwy fo fi, felly. Ond pryd nes i gyrraedd y flwyddyn ola, ges i athro oedd mathemateg o bob dim gen fo. Hwna ddifabu fo. Ac os o'ch chi'n meddwl am mathemateg, oedd o'n trin chi fatha bod chi yn hollol thick a stupid yn bob dim arall hefyd. So be ges i oedd athro oedd yn pigonau a bwlio fi mewn ffordd am bod fi yn methu gwneud mathemateg, ond oedd yn codi ar yng nghyfderau fi. A wedyn bob diwrnod o blwyddyn ola ysgol bach, ac oedd wedi bod yn gyfnod neis tan hynny, o'n i'n cael yn neud i deimlo fatha bod fi'n hollol stupid, hollol thick. Oedd wedi reid y rei oedd methu wneud mathemateg efo'i gilydd ar yr un bwr, so oedd o fatha the thick table. Ac hyd yn oed fatha rhywun 10 oed, o'n i'n ynwybodol o hyn, o'n i'n meddwl, beth sy'n dod ymlaen efo'n hyn? Ac oedd y plant, oedd yn gallu neud mathemateg, oedd nhw'n rhaid yr unig gwaith i ni gyd, ac wrth gwrs, oedd nhw'n fflio heibio ac yn neud y dda. A dwi'n cofio, mynd drwy ryw hen bapura chydig yn ôl a ffeindio adroddiad ysgol fi gan yr athro yna. A oedd o jyst yn deud, rhaid ymdrechu'n gletach cyn mynd i'r ysgol uwchradd. Oedd o jyst yn cael fi lawr, oedd o fatha neud yn byd, oedd o deud mewn ffordd neud yn byd ohoni, achos ti'n gallu neud gwyddoniaeth a mathemateg. A wedyn nes i'r ysgol uwchradd a gallu'n rhoi mewn set gwylod yn cyrsiau gwyddoniaeth yn pynciau gwyddoniaeth a mathemateg. Ac wrth gwrs, doedd yma'n broblem, achos oedd y gwaith yn hawsach, do'n am gymaint o bwyslais arna i wneud mor dda yn efo. Ond dwi'n meddwl, mae rhywbeth yn digwydd i rywun yn blentyn fel la, achos dwi wedi cael plentyndod hapus dros ben adra, a allai mond meddwl na'r athro yma sydd wedi dechrau dwi'n fatha'r imposter syndrome yna i, fatha dwi'n digon da. Hyd nod pasio, nes i gael gradd dosbarth cynta, ges i distinction yn masters, dwi'n dechrau yn oethuriaeth wan. A dwi'n gwybod mae imposter syndrome yn rhywbeth mae pobl yn gael yn naturiol, ond dwi hefyd yn meddwl bod, dwi'n gwybod, dwi dal yn cael y llais bach mewn cefn ym mhen i, sydd yn deud, na, ti dal yn digon da. Mae'r athro yma ydi marw erbyn rwan, ond tu mewn i fi, dwi'n fatha, swn i'n modd yn gyfarfod eto a deud, dwi'n neud yn oethuriaeth, a sgen fi'm hyd yn oed tygau mewn mathemateg. A dwi wedi medru gwneud o wrth i bobl, wrth fynd yn fyfyriwr hun o pobl yn cael ffydd yna i bod fi gallu gwneud o. Mi nath, Tegwen, problema ddwysau wedyn yn di-geiniau cynnar. Mi ddoth yr bingin, oeddech chi'n bingio'r fwyd ag ati. Sonia bach mwy am hynny, thynnu? Dwi'n meddwl, oedd o, pryd o'n i 5 ar 20, nes i gael swydd mewn swyddfa, sy'n golygu o'n i'n eistedd drwy'r dydd, lle. A dwi rioed i bod yn berson, o'n i'n yfad, just fatha rhywun yn oed i mynd allan bob nos Sadwrn. Nes i rioed smocio, o'n i byth yn yfad, o'n i byth yn gaeth i ddim byd. A wedyn dwi'n meddwl am bod fi dal efo'r teimlad yma es o'n i 10 oed, bod fi'n digon da. Nes i droi at fita, a dyna oedd yng nghyffur i mewn ffordd.
a mae di dechrau pryd o'n i'n 5 ar 20, a pawb yn gwybod lot am anorexia a bulimia, ond dim llawer o gyngor i gael ar binge eating disorder, sydd yn disorder mae elusen beat, elusen anhwylderau bwyd yn adnabod. Ond mae pawb yn deud rhywbeth, does am digon o help i gael ar gyfer binge eating disorder, achos dwi'n hollol agored am y peth, dwi'n dweud, nes i gael binge neithiwr, nes i fita pacad o fisgets. A dwi'n meddwl, mae pawb yn cael binge, ond mae'n fi yn extreme. Dwi wedi gwario lot o bres ar fwyd ac yn llucho hanner o'n diwedd a teimlo mor euog. Pryd mae pobl yn mynd i food banks o felly. Dwi wedi gorfod tynnu'n gallbladder achos o'n i wedi bita gormod o frester. Ac wrth gwrs mae'n hwysau fi fyny i lawr. A mae hynny wedyn yn cael rhyw vicious cycle. Dwi'n bita achos dwi'n depressed, ond wedyn dwi'n depressed achos dwi'n bita. So mae'n gylch anodd ofnadwy. Ond dwi wedi trio cael CBT ac o'n i methu gorffen y cwrs achos o'r brifysgol achos dwi'n neud chydig o waith cyflogedig efo'r brifysgol, so fedrai'n peidio gwneud hynny. Ond dwi'n teimlo fatha bod fi angen rhywbeth fatha Alcoholics Anonymous, ond i fita mewn ffordd, achos fedra ni fyw heb alcohol a cyffuriau, ond fedra ni ddim byw heb fwyd, so dwi'n gaeth i rhywbeth dwi'n gorfod gael yn ddyddiol, so dwi'n teimlo bod o waith rwsyd. A sut ti'n ymdopi efo hwnna ddydd i ddydd, Tegwen? Dwi'n dechrau bob diwrnod fatha mae lot o bobl, neu ddechrau'r diet fori. Dwi'n dechrau bob diwrnod yn meddwl, reit, dwi'n mynd i fod yn dda, cael 3 pryd y diwrnod, peidio dietio, cael 3 pryd iach y diwrnod dan efo. A mae hynna weithiau'n gallu bod yn wir am 3 wsos, 4 wsos, a wedyn mae yna rhyw trigger i rwla yn deud, dwi'n prifysgol Bangor, mae yna gymaint o takeaways, mae yna gymaint o lefydd bwyd, fatha junk food. A wedyn dwi'n mynd a dwi'n gwario lot o mhres yn grant ar fwydydd sydd ddim yn dda i fi. A wedyn dwi'n cyrraedd adre a dwi'n bita fo i gyd. A wedyn, yn anffodus, chydig bach yn gwylydd ohono fi, ond dwi'n llitho lot o'n fo'n ben achos dwi'n methu gorffen o. A diwrnod wedyn, os dwi'n teimlo'n drist, mi ai nôl i mewn i bin yn y gegin i nôl y bwyd na, achos dwi heb di agor o. A mae hynna'n ei fi deimlo mae'r self-esteem yn ofnadwy isal, mae gen i gymaint o gwylydd bod fi'n neud o. Mae o wirioneddol, so ti'n delio efo gymaint o wahanol bethau mewn un go. Ceri, dwi am dynnu chdi fewn fan hyn, Tegwen yn bod yn really gonest yn fanna, a mi wyt ti yn onest mewn ffordd gwahanol, a mi wyt ti yn rhoi dy deimladau dy stori drosodd trwy ddrama ar hyn o bryd ac wedi gwneud ers sbel bellach. Ie, mae'n stori eitha doniol. Nôl yn 2019, o'n i wedi gael o mam fi, bydd hi'n byw nôl yn Tegwen Parry ni'n Llundain ar y pryd. O'n i fel, hi mum, I've booked the theatre for that story I was talking about. A wedi fel, beth? A o'n i fel, that play I mentioned. She was like, yes, you mentioned once, darling. O'n i fel, yeah, well, I booked the theatre. She was like, right, okay. A oedd ddim yn arian insane. Dwi'n meddwl oedd fel yn 800 bod bunnoedd i bwco'r theatr yma am 3 mis. In 3 months' time. So o'n i wedi bwco fe am wythnos. A o'n i'n jobbing acting Llundain with ddim loads o savings da fi. So o'n i wedi hala savings fi a bwco theatr yma a'r stori o'n i ddim wedi sgwennu to. A o'n i wedi mynd ati a sgwennu'r drama mewn 3 mis a galw fe'n Bipolar me. A pan wyt ti yn hypermanic, ti yn teimlo fel yn invincible. So o'n i'n literally fel, I'm going to put the show on, it's going to get loads of press, it's going to sell out. Ond hwnna wedi digwydd, so na beth sy'n galed gyda bipolar, achos mae lot o pobl sy'n gyda bipolar, fel bydden nhw ddim yn dewis cael bywyd to heb cael achos mae fe kind of fel superpower ti. Ti yn neud pethau, ti'n gallu bod yn fel extremely driven, ti'n gallu bod fel, beth gair, mae lot o entrepreneurs yn bipolar, achos ti'n cymryd risks. So yeah, fe di mynd yn really, really dda, oedd Pennod dod lawr yn neud rhan mawr amdano fe. Oedd wedi gael press really dda, fel 4-star reviews yn y press. So oedd hwnna'n amazing. So wedyn mi'n meddwl, waw, mae hwn yn mynd i Edinburgh, ond wrth gwrs nath y pandemic digwydd. Ond wedyn blwyddyn diwetha, nath yr Eisteddfod Genedlaethol clywed amdano fe, a o'n i wedi gofyn i fi comisiynu, translate fe'r Cymraeg, so o'n i wedi comisiynu fe yn y Cymraeg. So wedyn, nes i hwnna yn y Cymraeg yn y Eisteddfod. Wy'n eitha ofnus, achos mae fe mor agored, a mae popeth mewn ed. Mae scenes of sexual nature, mae nhw'n siarad am cyffuriau, mae nhw'n siarad am
partio, cariad, torri cael am ti, obviously bipolar. So mae fe'n very raw, very honest, very fel in-your-face theatre. A mae hyn, Ceri, yn brofiadau wyt ti wedi gael dy hun? So mae fe'n based ar bywyd fi. Mae fel 80% o drama yn wir i gyd, a wedyn 20% yn ni fel, mae hwnna mewn achos mae fe'n doniol, neu mae fe'n helpu'r stori. Nes i ffindo actor amazing, Aaron Cynnan. Mae fe'n chwarae boyfriend fi, best friend fi a doctor fi. So mae fe'n chwarae 3 rhan, ond mae drama i gyd, Katie yn version o hwnna i, a mae fe'n based yn ystafell wely Katie. Mae hi mewn lle isel iawn, yn meddwl falle am bennig bywyd hi, a wedyn mae'n cael flashbacks i popeth yn bywyd hi, so wedi dod â hi i'r foment yma. So mae fe'n doniol, mae fe'n comedy tywyll, achos mae rhai darnau o bipolar yn eitha doniol, a mae'r pobl sydd gyda bipolar yn gallu fod yn charismatic, yn doniol iawn, yn egniol iawn, kind of light and soul of the party. Mae'r pobl yma, chi moyn bod o gwmpas nhw, ond chi ddim yn gweld yr ochr tywyll. So mae'r drama, mae fe'n awr o'r show, a mae fe'n honest iawn. A nes di werthu allan yn Llundain, nes di gael adolygiadau 4 seren am y sioe. Yr ymateb, dwi'n siŵr di bod yn anhygoel yn fanno. Mi nes ti ddod o hir Gymraeg wedyn i Gymru. Sut oedd ymateb y ddau le yn cymharu i'w gilydd? O'n i dy bach o ofon perfformio fe yn y Cymraeg nôl yn y Steddfod. Ti'n meddwl am y Steddfod am fel cerddi beautiful yn Cymraeg, perffaith. Mae show fi dim fel cerdd beautiful, mae'r Cymraeg yn Wenglish. So wy'n i dy bach o ofon, ond wedyn, when i'n siarad y pobl yn meddwl fel, mae fi mor bwysig bod ni'n siarad beth i iechyd meddwl, a dim iechyd meddwl, mental illness, mewn llefydd bach yn Cymru. Mae fi'n lot haws i siarad lle fel chi'n anonymous yn Llundain. A hefyd mae'r show yn twtchar. Mae fe'n ffain, dwi'n meddwl, i ni wedi dod ymlaen sydd gwmynt yn siarad am mental health, ond mental illness, mae hwnna'n rhywbeth gwahanol. A dwi'n meddwl oedd yn really dda. A dwi'n meddwl ar y maes hefyd, oedd fel gwefan meddwl, neu elusen meddwl, wyn nhw'n neud chats. A dwi'n meddwl oedd pobl yn siarad yn y Cymraeg am pethau dyn nhw ddim wedi siarad amdano i'r blaen. Wyn ni wedi mynd i sgwrs yn beth i fel perfformio a iselder, a sut mae bod yn perfformwr yn gallu meddwl bod chi yn mwy tebygol o fel bod yn depressed. So hwnna'n really diddorol. A fel, oedd e'n eitha, beth yw'r gair, fel oedd hen athrawes primary school fi wedi dod, a oedd hen athrawes drama fi o sgol Preseli na, oedd hi'n llefen, oedd fel, wedi ddim yn gwybod bod ti fel yn cael y 2 ochr, achos yn yr ysgol, wedi ddim yn gweld fi fel rhywun oedd yn cael A's yn popeth, perfectionist, wedi ni fel gallu bod fel, wedi ni fel siarad lot yn y dosbarth, so pawb yn fel wastad fel dweud fi am hwnna. Ond dwi'n meddwl, oedd e'n really bwysig i'r Eisteddfod, a oedd e'n cam fawr i'r Eisteddfod i comisiynu drama fel na. A sôn am gama mawr, sori dyr draws Ceri, mae'r ffaith bod chdi a Tegwen yn siarad mor onest ac agored, mae hwnna'n gam mawr endaf i gymaint o bobl, i fyfyrwyr o bob oed. Nid wastad yn beth hawdd gwneud, ti'n gorfod bod yn, swn i'n tybio, yn eitha cyfforddus yn gwneud y math yna o beth? Yndi, mae o'n beth anodd iawn i drafod. Yn wedig, da chi'n gwybod fel, dwi wedi bod yn gwrando ar Tegwen a Ceri yn trafod ac yn pwysleisio'r elfennau, chybod, positif, mae rei bobl yn cael delwedd ma o'r ffordd, ond y ffordd mae yw'n y diodda o'r iselder, y ffordd mae yw'n yn edrych ar ei hunan, i self-image nhw, self-concept nhw, yn dweud bod nhw'n migon da, pethau fel yna. Mae gynna ni lot hefyd yn ei gynnig, fel example, dwi wedi cael yn hyfforddi i rhedag cwrsiau a sesiynau DBT, Dialectic Behaviour Therapy, sori, dwi'n gwybod beth yn Gymraeg lle. Dialectic Behaviour Therapy, a mae hwnna di gael, mae yna evidence-based i ddweud bod hwnna'n gallu fod yn really helpful lle ar gyfer bipolar a personality disorders lle. Da chi'n gallu cael lot o beth ar YouTube ac ar wefran myf.cymru wrth gwrs.
A mae genna i chwydwaith o cwnselwyr dros brifysgolion a colega dros Gymru. So mae myfyrwyr, a hynna sy'n wedi gychwyn ym mis Medi, sy'n gwrando ar hwn, hynna sy'n cychwyn blwyddyn yma, y beth gorau ydy dod ato ni i'r lles, dod ato ni i gael at cwnsela i trafod a peidiwch fod ofn dod drosodd. Cos mae lot o cwnselwyr yma wedi cael eu treinio i gynnig rhywbeth ar gyfer beth da ni'n drafod am heddiw lle, ac mae'n rili bwysig lle. Mae'n bwysig nodi, Endaf, bod sgil effeithiau hyn i gyd yn wahanol ar bob un unigolyn. It's not one size fits all i bawb na di. Mae pawb yn cael symptomau gwahanol. Pa mor bwysig, Endaf, ydy mynd at gwnselydd neu therapydd neu ddoctor i gael y diagnosis yna, fel bod nhw'n gallu cael cefnogaeth ehangach yn y pen draw? Ia. Wel, fel da ni wedi clywed fel da ni clywed heddiw lle, mae'n anodd i rei bobl dod at yno, cos dwi'n meddwl bod gennym ni diwylliant yng Nghymru chdi bach ofn dod at ni i drafod amdan hyn. Os da chi'n byw mewn cefn gwlad hefyd, dwi'n meddwl, mae yna rhywbeth ofn cyfrinachedd wrach neu ofn os mae yw'n wedi ffindio allan. Ac y stigma yma, dwi'n meddwl bod o'n waith wrach yng Nghymru yn bersonol, na mae o'n llefydd eraill yn Lloegr i fod yn oes chi, na beth dwi'n teimlo, bod na yw kind of, da chi'n fod i siarad am pethau fel yna. Neu ti'n fod i drafod pethau fel yna, cos wbath dylsa bod chi jyst cadw yn y teulu neu wbath. A dwi'n meddwl bod yna real pwyslais o'n o dod ato ni. Fel cwnselydd, dwi'n gallu diagnosio, dwi wedi cael yn hyfforddi i diagnosio. So, rhaid i'r person mynd at ei GP nhw, a wedyn gael a gofyn am referral. A mae hynna'n anodd, oherwydd da ni'n gwybod ar ôl Covid a pob peth, mae'n anodd gael, mae yna gymaint o waiting lists, da ni wedi siarad amdan o blaen ADHD, a bob fath o bethau fel yna. Mae yna gymaint o amser mae'n cymryd wan mwyn i gael appointment, ond y peth gorau ydy, so o'r ochr gael eich diagnosio, mae'n bwysig mynd at y GP a gael y referral i'r Community Mental Health Team, y fanna, dwi fel cwnselydd methu, ond y beth fi edra i gynnig, a cwnselydd eraill yn y brifysgolion ac yn colega eraill dros Gymru, ydy gallu cynnig gwasanaeth trwy gyfer yn Gymraeg, cos mae hynna'n rili bwysig. Faint yna ni sy'n gyfforddus gallu siarad efo un arall yn iaith ni'n hynna'n, ac hefyd bod ni'n gallu helpu chi. Mae yna rei bobl ddim eisiau siarad efo mam a dad neu teulu neu ffeindio, a cariadon oherwydd maen nhw'n teimlo dwi'n siarad yn byrden i neb arall. Dwi'n eisiau rhoi hyn ar bobl eraill. Da chi'n gwybod fel? A mae hynna'n bwysig. Da chi yna i fod yn glist, yn gysur, yn galondid, a chofio ar y pwynt cychwynnol na, mae o gyd yn gyfrinachol yn dydi Endaf. Mae rhywun, mae'ch drysau chi wastad ar agor. Tegwen, wrth ddyrwyn y sgwrs i ben rwan ta, be mae cael diagnosis yn ei olygu i chdi? Dwi'n gwybod, mae'n siŵr bod gen ti trigger point a bod chdi'n gwybod beth yw'r trigger point na o fewn yr anhwylder. Y coping mechanisms, be ydy'r heini, a be mae cael y diagnosis yn olygu i chdi? Nes i fynd at y noctor, nath o gymaint o 10 mlynedd i fi, fynd at y noctor y diwedd. A mae hwnna rhywbeth eitha cyffredin yn dydi? Dydy o ddim yn rhywbeth sydd yn digwydd dros nos na di? Na. O'n i wedi colli mam yn 2015 a o'n i yn naturiol yn isel. A dyn, as i at y noctor i gael papur doctor wrth y gwaith a felly. A o'n i'n deud, ond dwi wedi bod yn teimlo fel un, cyn colli mam iddo fi, dwi wedi bod yn teimlo fel un nes dwi'n tua 5 a yn llai hefyd. A wedyn, dyna nath nhw wneud fatha diagnosis, nes i weld cwnselydd, a dyma nhw'n deud, mae gen ti iselder lle. A wedyn, nes i gael y diagnosis emotional instability yma. A dwi'n meddwl wedi helpu fi, achos dwi'n gwybod mae pobl yn licio cael ei labelu gymaint, ond tra dwi wedi bod yn y brifysgol, dwi hefyd wedi cael ei diagnosio fo dyspraxia, rhywbeth o gan i'm syniad amdan cynt. A mae o jyst ydi, pryd dwi wedi sbio nôl, mae o wedi meddwl, dyna pam dwi wedi bod fel hyn, a dyna pam dwi wedi deud hyn a wedi gwneud hyn. Felly dwi'n gwybod dim y mai ydi o, mae o just y ffordd I'm wired mewn ffordd. A dwi wedi dod i ddysgu dos na'n bai arna i pryd dwi'n gwneud y pethau yma, neu deud rhywbeth na y salwch meddwl, neu y dyspraxia ydi o. A mae wedi helpu lot arna i, achos efo dyspraxia, mae o'n gallu effeithio ar motor skills chi hefyd.
a fi oedd y dwytha i ddysgu nofio allan o'r plant i gyd yn yr ysgol, fi oedd y dwytha i ddysgu reidio beic. Dwi'n methu dal pel os dwi'n rhywun llich o pel asau. A mae hynna i gyd i cael ei egluro drwy cael diagnosis o rhywbeth fatha dysbrexia. Ac achos bod chdi ddim yn achos bod o ddim yn weledol, bod chdi ddim yn gweld bod yna rhywbeth, dim o'i le, ond achos bod chdi ddim yn gweld hyn i gyd, ti'n cario'r baich yna wedyn ydw, ti'n teimlo bod chdi'n gorfod siwr o fod, esbonio pam bod chdi yn behafio, pam bod chdi'n ymateb yn y ffyrdd wyt ti'n gwneud. Ia, a hefyd, dwi'n cofio pryd gasi'r diagnosis, o'n i wedi dweud o'r cychwyn, dwi'n mynd i fod yn hollol agored am hyn, achos dylo bod gennym cwylydd o'r ffordd ydw i. A dwi'n cofio rhywun yn deithau, chdi, fe iselder, ti'n hyd yn gwenu? Ac yn ymwneud, beth gen hynna'n neud efo ddim byd. Mi ydw i'n berson byblu, ond fath o Ceri'n deud, mae'n rhywbeth, mae rhywun yn weld fatha'r, beth gael fel front stage and backstage, mae'n hollol wahanol. A mi nes i ddechrau cwrs CBT efo'r NHS, ac yn anffodus oedd ei gyd o Saesneg, oedd ei gyd ar y we, felly oedd ei gyd yn gweld y cleifion eraill i gyd hefyd. Oedd yn gallu bod oedd o'n gallu helpu rwsyd gweld pawb arall, ond o'n i'n gallu siarad am bob dim, cos o'n i'n eisiau pawb arall glwad. Ac oedd ei gyd yn Saesneg, a mi o'na amball i, dwi wedi cael, o'n i'n methu gorffen y cwrs, ond maen nhw wedi gyrru PDFs y slideshows i gyd i fi, efo'r ffordd o'r strategies i ddelio fo fatha, efo emotional instability, wrth gwrs mae bob dim i lawr, mae'r ymatebion i bob dim o bywyd yn emosiynol, a mae yna rhywbeth ar enw name it to tame it, sy'n golygu os dwi'n teimlo rhyw fath o emosiwn negatif, dwi'n deud, mae genna fi'r emosiwn yma, dwi'n mynd i drio cwffio fo, achos mae hynna'n neud bethau'n waeth ac yn flinedig, ydy just derbyn o. A beth dwi'n deud yn ymhen ydy, dwi'n teimlo'n drist, a dros oedd rhyw mantra, ac ar ôl fi ddeud o chydig o weithiau, mae'r teimlad ydy lleihau o ryw hanner, dwi'n bod, ryw 50%. A mae i gyd yn y pen, ond mae i gyd yn cael chi i dderbyn o'n lle trio cwffio fo. A'r peth ydy, Tegwen, os dwi'n gweithio i chdi, wel, pam ddim wneud o, a da ni gyd, Ceri, efo coping mechanisms holl o wahanol. Be mae diagnosis wedi olygu, be mae cael y diagnosis wedi olygu i chdi, Ceri? Ie, i fi, oedd e fel bod bywyd fi gyd yn neud sens. A fel y Tegwen yn dweud, bod ni fel, dim bai fi yw e, bod fel, pobl yn meddwl fel y serdau, bod ti jyst yn teimlo'n drist, bod ti'n crio tramser. I fi literally ddim yn gallu dod mas o'r gwely weithiau. Neu mae rhaid fi cysgu am fel wythnosau weithiau. So nawr, fel yn sôn am coping mechanisms, o'r blaw, ni'n treial fel ffeitio fe. Ond nawr, fel os bod ni gyda'r flu, beth byddwn ni'n neud? Byddwn ni'n galw bos fi, dweud byddwn ni'n gallu dod ysgol, byddwn ni'n aros yn gwely, watch Netflix, nes byddwn ni'n teimlo'n well. So nawr dwi'n kind of fel yn accepto bod yr iselder na, a fi yn y gwely, a fi'n accepto bod rhaid fi cael bach o amser off gwaith, a wedyn fi'n mynd nôl i gwaith, a fi lot well. So dwi'n meddwl, a nawr dwi yn yr agored, yn y fel gorffennol, fi wedi dweud bod fi, ti'n gyda stomach bug, neu gyda anwyd neu beth bynnag, ond nawr fi yn bod yn onest, mae pethau yn newid, fel mae agent newid fi ar gyfer yr acto, a oedd hi'n gofyn i fi, a was angen i fi dweud wrth pobl cyn bod ti'n cael auditions, neu cyn bod ti'n cael gwaith, bod angen pethau. Maen nhw'n galw nhw'n access riders, a was angen help arno ti. Dwi'n meddwl nawr, os mae myfyriwr yn gwrando o hwn, dweud bod ti'n cael fel y serdr, a ti'n canol fel dissertation ti, os nhw'n gwybod o blaen llaw, bod bipolar gyda ti, mae rhaid nhw helpu ti. They have a duty of care, yw'r gair yn Saesneg yn dweud. So dwi'n meddwl fel, mae cael y diagnosis i fi, wedd e really yn meddwl bod bywyd fi yn neud sens, ond mae'n cymryd on average 10 mlynedd i diagnoso rhywun gyda bipolar, a fi'n meddwl, os ti'n mynd i'r doctor, nhw fel, bydden nhw'n siŵr o fod cyntaf yn dweud, mae gyda ti iselder, ond os, gallech chi fod yn onest, fi wedi gwneud research, fi wedi gwrando ar podcast yma, fi'n meddwl bod fi'n gael mania hefyd, mae rhaid ti'n gwybod fel beth sy'n well i ti, ond mae rhaid fi dweud fel, achos mae rhaid ti aros am gymaint o amser, blynydde, really, cael help gyda'r NHS yn anffodus, dim bai nhw hwnna, just, ewn ni ddim mewn i hwnna, fel funding issues, etc. Ond mae Bipolar UK, mae fe'n charity, a maen nhw gyda podcast, maen nhw gyda wefan, maen nhw gyda e-community, a chi'n gallu gael nhw i gael chat gyda rhywun, sydd ddim yn counsellor, ond maen nhw gyda lot o help a advice, maen nhw yn amazing, maen nhw wedi really, really helpu fi.
A dwi'n meddwl fel oedd Endaf yn dweud, mae'r representations o bipolar yn y wasg yn really, really gwal, fel na pan o'n i wedi sgwennu drama fi, achos o'n i fel, dyw hwnna ddim yn representation cywir. So dwi'n meddwl wrth bod pobl yn siarad yn agored beth i cael bydd yn mynd yn llai llaw stigma, a bydd pobl yn gallu dweud, yn enwedig os chi yn coleg i dweud wrth fel dweud wrth tutors chi neu beth bynnag, achos nhw'n gallu helpu os maen nhw'n gwybod, os nhw ddim yn gwybod, obviously dyn nhw ddim yn gallu helpu. Ie, ac Endaf ddau at eich di, oes na gymorth arbennig ar gael i fyfyrwyr sy'n byw efo anhwylder fel anhwylder personoliaeth neu anhwylder Deubegwn? Oes, fel o'n i'n deud o blaen, lle, mae gennym ni tîm o conselydd. Fel efer, mae'n brifysgolion, mae'n colega, wel, wech mwy, mewn brifysgolion, mae gennych chi tîm o therapydd gwahanol, lle, a mae gen pawb yn, i gael ei hyfforddi mewn wahanol ffordd. O fel swn i'n deud, mae DBT, Dialectic Behaviour Therapy, wedi cael ei brofi fel type o therapy sy'n gallu fod yn rili ddefnyddiol i beth da ni wedi drafod heddiw, lle. Hefyd, wbeth arall swn i'n dweud, os mae yw'n Tegwen, o'ch ti'n trafod o fan amdan pethau yn gwneud efo bwyta, neu weithiau mae bobl yn delio efo teimladau nhw trwy yfad, neu cyffeirio neu beth fel yna. Mae yna ffasiwn beth o smart recovery. Dwi'n gwybod os ydych chi wedi clywed, os chi'n googlo smart recovery, mae hwnna'n gallu fod yn wbath. Mae gennyn nhw grwpio dros Gymru online, ag mae'n ein yn Bangor yma. Actually, smart recovery, so mae hwnna'n gallu fod yn ddefnyddiol ofnadwy. So, a hefyd, os mae yw'n eisiau dod i drafod, neu am sgwrs, yr unig beth mae'n eisiau gwneud, cysylltu adran lles yn y brifysgolion neu colega, a gywch e-bost a dwch am sgwrs i drafod mwy. A beth dwi'n dweud, enwedig hynna sy'n cychwyn mis Medi, sydd yn cychwyn yn colega yn brifysgolion blwyddyn yma, peidiwch o fod ofn dod ato ni, ag jyst gywch ar e-bost neu ffurlen a dwch ato ni am sgwrs. Mae'n bwysig nodi yn dydi bod y drysa wastad ar agor, Endaf. Diolch o galon. I gloi felly Tegwen a Ceri, gai ofyn i chi i gwmpasu mewn rhyw 20 lle ydych chi arni ar hyn o bryd? Da ni wedi clywed am y blynyddoedd sydd wedi bod o ran trio delio efo cael y diagnosis ag ati. Ond Tegwen, mae'n swnio fi fatha bod chdi yn gwneud yn anhygoel o dda yn astudio cwrs meistr mewn troseddeg. Wel, lle ti arni ar hyn o bryd a sut ti'n teimlo? Cwrs doethuriaeth, dwi newydd ddechrau blwyddyn cyntaf. Mae o'n... Yr unig beth sy'n anodd ydy, mae o'n gwrs unig ofnadwy. Does am darlithoedd, does am modiwla, mond fi a 2 goruchwiliwr. So, mae hynna wedi gallu cael chydig bach o effaith, dwi'n teimlo chydig bach yn unig arno fo. Ond dwi hefyd yn licio gweithio'r liwt yn hyn. Felly, dwi just parhau efo'r doethuriaeth a just derbyn bod gen i fi'r pethau yma. A mae'r brifysgol wedi bod yn wych efo nhw. Mae gen i fi personal learning plan. So dwi'n cael mwy o amser efo gwaith a bob dim, so mae wedi bod yn wych. Gwych, Tegwen. Ac Endaf, Tegwen yn sôn am unigrwydd, mae hwnna'n rhywbeth arall yn dydi. Mae'ch drysau chi wastad ar agor os oes rhywun eisiau chat am unrhyw beth. Unrhyw beth, peidiwch efo ofn, peidiwch o ddeud, mae gen bobl eraill mwy o broblemau na fi, dwi'n eisiau gwastio amser chi, peidiwch o byth meddwl hynna. Just gywch yr e-bost, cysylltwch efo ni, dwch draw am sgwrs. Dyna beth dwi'n dweud wrth pawb. Y gair ola i chdi, Ceri, lle wyt ti arni ar hyn o bryd? Dwi'n iawn i ddeud bod chdi yn teithio'r sioe dal i fod? Wel, fe ymlaen yn Sbrenfro mis diwetha, a wedyn, ni'n gobeithio cael Arts Council funding i mynd i fed taith ar draws Cymru. A ni'n gwneud post-show chat ar ôl ni. Felly mae pobl yn gallu gofyn mwy yn beth i bipolar neu beth i drama. So ni'n gobeithio mynd fe o fel De Cymru lan i'r gogledd, nhw'n rili cyffroes. A wedyn, fi'n gweithio lot yn sgwennu, fi'n just gyda drama ymlaen y Theatr Clwyd, a fi'n dechrau prosiect arall nawr mis nesaf sy'n cyffroes. So mae popeth yn bywyd yn rili dda. Fi'n byw nôl i Sbrenfro Bys y Môr sydd yn rili siwtio fi. A fi'n falch i dweud bod bipolar fi wedi bod mewn lle rili da am cwpl o blynyddoedd. Wedi bach yn isel yn Ionawr, ond fi jyst yn sa'n hoffi fel mis Ionawr pwy sydd yn. So fi'n falch i dweud bod rili yn mewn lle dda. A fi'n gwybod nawr, fi da fel mental health box fi, fi'n gallu mynd ato fe, os fi'n cael episode to, fi'n gwybod beth i wneud, pwy'n dwi'n gallu ffono, a fel pwy'n bywyd fi sy'n gallu rhoi y support sydd eisiau. So,
mae rhaid i dweud, os mae rhywun yn gwrando a meddwl, hoffwn nhw gwybod mwy, Instagram fi yw _Ceri Ashe, a fi wedi cael fel messages o pobl sydd wedi gweld y show, a sydd wedi gofyn cwestiynau fi, obviously fel Endaf, dwi ddim gallu diagnoso neb, ond fi gallu gyrru pobl at mwy o wybodaeth. A lle wir ddim diolch digon i chi'ch dwy Tegwen a Ceri am siarad mor agored am rhywbeth sydd mor bersonol i chi, ac yn sicr dwi'n siŵr mae'r neges ydy bod chi isio i bawb wybod bod pobl yn byw fel hwn o ddydd i ddydd, a bod y stigma na, wel, mae da chi yn curo'n galad iawn ar y drws na. A Endaf a Tegwen, wel, fe rai chi gadw llygad allan am Bipolar fi sydd gobeithio mynd i gyrraedd y gogledd yn fuan iawn. Ceri, Tegwen ac Endaf, allem diolch digon, diolch o galon i chi'ch tri. Diolch o fawr. Diolch yn fawr am cael rhan. Diolch. Diolch unwaith eto i'n gwesteion ni heddiw i Tegwen ac i Ceri, sydd wedi siarad mor agored mewn ffordd gadarnhaol ac ysbrydoledig am y profiadau sy'n sicr yn mynd i wneud gwahaniaeth. Diolch unwaith eto i'n cwnselydd ni, Endaf Evans. Cofiwch am wefan myf.cymru am bob math o wybodaeth am iechyd a lles myfyrwyr. Trystan Ellis Morris ydw i, Branwen Davies a Mae'n Parry sy'n cynhyrchu, ac mae'r podlediad yma yn gynhyrchiad gan Bengo Media ar ran Prifysgol Bangor, Prifysgol Aberystwyth a Phrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ariennu'r sgwrs gan Gyngor Cyllido Addysg Uwch Cymru. Tan tro nesaf bawb, diolch yn fawr am eich gwmni. Tara.